udja wahema le jumba la ulozi, ufungadji na ulimadji. Leo ndo na ulahiki balozi Farantsa ikao madisi mendji yaka baoni, nzaranzi temdjini urambiye zinu ziara zakana fasiri hindri na madhumuni hindri ya dindoni. Marahaba mendji. Na ndo tsoshukuru Mwenyezi Mungu. Ndeza mwando. Mwenyezi Mungu yarihantsi namo, wanono wakazi. Rishukuriye madhwamana wa tembe. Amenzi yatru. Ni Son Excellence, Rais Azali Assoumani. Ukaye barnamaji yatru ndziani pvanu. Harumwa entsi yatru yinu. Mwendesa usoni. Na ufanya hata entsi yatru yinu djikimu na mbeba hula. Nafanya hata rishinde watru djikingiye no mwenyeshi wa haki. Certes ngapvo wadjo hamba ngendo hamba bi, sha si wasaya ngarambao, na idao, na namna na dimu yenu. Ukwa lazima rishukuru. Usiku wa leo unu, ambassadeur de France, haridjibiya pvanu. Udja riwono, na unele daho linu. Ya iwono wandru wenyi le daho. Yadjuwe enge, uzo rifanyao hindri. Enga sina barnamaji hindri. Enga nandzo riwaswili daho. Enga reno daho. Zinu ngo izo, hadja pvanu, alhamdulillah, na mi nashukuru Mwenyezi Mungu. Na nimrenge, tsibahi tsena. Nimwambiya zo rilo nizo, wakaya wa ema élus pvanu, wakaya ema président, hau ema dhwamana, waheze coopérative, mbali na mbali, reza ulozi, reza utsungadji, reza dima, ikao, izo hamwa 52, za enregistré hunu, waka pvanu, ridja pvanu, rimonesa enamna rienshi, enamna rendao, ne upvahanu ralaya na pvo ridjao. Uka pvanu, inu dhwamiri yahe daula ya Komori, ya uhantsi jumba la walimadji na watsungadji na walozi. Ikao edhwamiri iyo tindriwa mwa daula, Rais Azali Assoumani. Iridi trilwa nvuu, haukaya, mhundro nukaya, pvanu leo kaya, mhundro pvanu pvanu ngarenshio, kazuza zilimu, sha nda pvuza trilwa shiuno, ni secrétaire général wahe gouvernement, uliyo apvaha, Nour El Fath Azali. Wakati waka conseiller privé wa Rais Azali, hazitriya nvuu hakuu, nanaye mwananyasi mhuu watru, député Bakar. Kao, wakuse, hakuu hakuu, idja, e ministre, kayapvo, Ahmed Msaidié, iridi idja pvaha tsena, ministre acteur lo pvanu, Docteur Daniel Ali Mada. Ikao, kupuse hamvu tsena, umbarikisho hele daho linu. Donc, zi habari zo piya, neze hazi kao rizitria ndziani, izo rifanyao, neze mbio rendao, zisababisha leo, balozi wahe ntsi ya Farantsa, hatamani, yadje yarione, yaone izo rifanyao, yadjuwe mahutadjio yahatru, yadjuwe ne namna ridjoka ufanya hazi pvadzima, ili washinde wari appuyer, warisaidie, ribasauwe le dima ya utsungadji no ulozi mwe ntsi yatru yinu, sha tsi bahi tsena ridjirenge en charge, sisi wasi. Uka hazonesa ndo, uka sisi ngasi hamwe zisiwa, apvo leo kakaridjashinda rakana mbapvi yahatru, apvo ngasi harimwa hatwari, apvo ngasi exposé hamwa danger. Ukaya apvo, il suffit, Ushini yaziye, Tanzania yaziye, ambe katsubula mendru yadja pvanu, hau Dubai, apvo ngaridjofa pvanu. Donc, yeye, saidiyo hakuu ye politique, yahe mhuu wa daula, ni madhwamana waliyo, nane sirikali yahahe, yoka leo nge bidi ridjikimu, ridjikimu pvanu. Ridjikimu na mbepvo hula, haubiriliya tsena ministère de finance wahatru, tsena, ikao, hatriya zinkaba pvondze pvahe tsena, yarisaidiye, riwaswili pvapvahanu namna ladhimu. Donc, yeye hazionesa, hazitsaha rizitriye shiuno, hatsaha uka haonesa uka pvanu leo yinu nde mbinga nkuu ya humbasa uwo, wahele tumu hentsi yinu, na lele daho linu, uka ngalitsanganyao walimadji, ni watsungadji, ni walozi, tsi bahi kutsanganya tsena ni ma politiciens, wandru pvadzima wale mbaba ndani, ili wahundrane na fikira, ni dhwamiri, ne namna djoko shinda fanya tari basa mwe, entsi yatru yinu, rikena mdjikimu ambayo rwahula, aridi rikena hapvo uhifadhi, Eshaule shahara. Bien, expliquez-nous, elle vient comment ? Est-ce une visite officielle ? Est-ce une visite de courtoisie ? Qu'attendons-nous de cette visite ? Alors, c'était une visite de courtoisie avant toute chose et j'ai été reçu chaleureusement par le président de l'Union des chambres d'agriculture, de l'élevage et de la pêche, par les élus et les membres de la chambre, par le député Bacar. C'était au-delà même d'une simple visite de courtoisie, finalement, c'était une réunion très chaleureuse qui nous a permis d'échanger sur les besoins du secteur, sur les coopérations en cours. Vous le savez sans doute, mais la France déploie toute une série de programmes tout à fait importants en termes d'appui aux filières agricoles, en termes de recherche agronomique, en termes de formation. Pour ce qui est de la pêche, c'est un secteur d'intervention de l'Union européenne à travers l'encouragement fait aux autorités de permettre à l'Union européenne de lever le carton rouge qui pèse sur les pêches. Donc nous sommes convaincus collectivement de l'extrême importance de l'agriculture, aussi bien pour la subsistance de la population que pour la création d'opportunités économiques, la création de richesses et d'emplois. Et je suis très heureux de cet échange que j'ai trouvé très fructueux. J'ai pu constater une vraie convergence de vues entre nous et c'est vraiment rassurant et encourageant pour les coopérations qui sont importantes et qui vont continuer. Nous sommes là. Devons-nous attendre une suite après ces échanges aujourd'hui ? Ah ben, il y a même un avant des coopérations que j'évoque, et la suite, c'est-à-dire que ces mêmes coopérations, notamment le programme DIA-FIDEL, qui se déploie, qui a continué à se déployer. Vous savez, il y a beaucoup de financements. C'est pas des actions ponctuelles, ce sont des actions cohérentes. Soutien en filière, formation, piste rurale, par exemple, pour ne citer que quelques exemples. Et ça, nous allons continuer dans les années à venir. C'est prévu comme cela et on travaille très étroitement avec les chambres, avec les autorités, notamment le ministère de l'Agriculture. Donc, résolument, nous continuons.